Nii, nüüd senderdus värava ette. Päärengub Lemsalu. Ja löögile pääsetakse ja värav on tõsiasi 20. minutil. Magati maha Idan Tall karistusaras. Ei suudetud seda palli ära lüüa ning 31-aastane Iisraeli koondise poolkaitsja lööb mänguseisuks 1-0. Jaa. Mees, kes pidi eelmise kohtumise kollaste kaartide tõttu vahele jätma Inglismaa mängu, sama saatus tabas ka Roberto Colautit. Täna on need mehed taas platsil ja Idan Tall on juba Eesti koondisele meeleäärmi valmistanud. Ja mõlemad keskkaitsjad läksid siin ühe ja selle sama vastasega võitlema selle tsenderduse pärast ja kumbki keskpoolik siis ei rähne, ega üritavad laiali harutada Eesti kaitset ja mängijad oma positsioonidelt ära viia. Tsenderdus taha nurka. Ja 3-1 vastu ning 2-0. 2-0 31. mänguminutil, kui Roberto Colautti 5. mängus Iisraeli koondise eest lööb oma 4. värava ja Euroopa meistrivõistluste valiksarjas on need kõik löödud 2 Eesti vastu, 2 Horvaatia vastu. Kui ma ennem ütlesin, et nende esimeste tsenderduste kestus saame isegi hakkama, aga praegu oli küll väike Šišov oli üksinda kolme valgesärgi vahel. Selge ülekaal oli taga postis praegu. Ja pall üle Lemsalu pea, nibin-nabin ja no jah, siin Šišov üritab veel jala, aga Lemsalu, kas ta oli võib-olla natuke liiga ees, aga eks seda peab mitu korda üle vaatama ja et kuidas need positsioonid seal nüüd täpsemalt olid, aga fakt on see, et seis on 30. minutil juba 2-0 ja lõhnab väga hapult ja kui Iisraeli meeskonnal seda särtsu ja mängitakse nüüd vasakule äärele korraks see pall ja läbi jooksule ja väga ohtlikult läbi jooksule ja kas Mart Poom magas nüüd selle hetke maha või kas keegi meie mängijatest, tagumistest poolkaitsetest pidanuks kaasa jooksma? Ja väga ebameeldiv. Ja värava autoriks on siis seesama noor mängumees, number 16 Ben Zahar, 17-aastane, 3. mäng alles Iisraeli koondises ja esimene värav läbi aegade noorim mängumees, kes Iisraeli koondise eest väljakul käinud oma debüütkohtumises Ukraina vastu tänavu veebruaris ja seesama noor mees on löönud Inglismaa meistrivõistlustel duubel meeskondade mängus Poomile sel hooajal ka juba värava. Ja pärast paremast äärest liikuda keskele ja minna löögile. Jällegi üritati läbi sööta, aga uuesti löök ja milline löök? 4-0. 4-0 ja jälle Ben Zahar, noor mees, kes tänavu maikuus liitus Londoni Chelsea'ga, jäi Chelsea skautidel silma 2004. aastal Iisraeli-Iirimaa. See oli kuni 16-aastaste koondiste mäng ja teinud Chelsea põhirivistuses Premier League'is ka juba debüüdi. 13. jaanuaril Wiganiga mängus vahetas välja Arjan Robeni. Omab Iisraeli ja Poola kodakondsust, sest ema on Poola päritolu ja siia ehk siis tuleb veel öelda, et mehe 3. mäng täna Iisraeli koondises ja teine värav. Noh, ma oskan siin ainult käsi laiutada ja jällegi selline, ma nüüd ei suutnud märgata, kes oli see kaitsetest, kes selle palli sinna samasele ette tolgendama jättis, aga kas teine värav 3 minuti jooksul või 4 minuti?